ymddygiad anwaraidd. Weithros bardinodd y trais welwyd yng Nghaerdydd, Birmingham a Rhydychen yn ystod y dyddiau diwethaf. Dyna ddywed yr ysgrifennydd cartref Kenneth Baker. Gwrthododd gais Federasiwn yr Heddlu i ail gyflwyno'r ddeddf terfysg. Mae'n mynnu mai hwliganiaid a lladron oedd wrth braidd yr helyntion. Neisiwr yn Trelai i benewidiodd yr heddlu tacteg. Chafodd neb ond y trigolion fynd ar gyfyl Welsh Road, ac am y tro cyntaf ers 5 noson doedd dim angen hofrennydd na ariannau. Arestiwyd 10 o bobl ar gyhyddiadau yn ymwneud â'r drefn gyhoeddus, ond fe lwyddwyd i osgoi unrhyw helynt gwirioneddol. Bore mar oedd pobl Trelai yn dehongli'r tawelwch, fel prawf o criwiau o bobl ifanc, wedi teithio o rannau eraill o'r ddinas yn benodol er mwyn creu cydrwbl. Hwliganiad oedd yn ôl yr ysgrifennydd cartref Kenneth Baker, esgus o ddiweidra. Beth yma ddim yn hynny, yn lle fel Trelai. A dyn ni pobl fel Kenneth Baker dim yn byw yn lle fel dda. Ac unrhyw nos yn Trelai, ydych chi'n gallu gweld pobl ifanc, mas, yn y stryd, yn aros i pethau i wneud. Heno eto mae hi'n bwriad i ynysu Welsh Road, yn y gobeith o atal yr helyntion rhag ail gynnau. Yn Llys y Goron yr Wyddgrug, mae'r achos wedi dechrau yn erbyn 2 aelod amlwg o Gymdeithas yr Iaith Gymraeg.